Jehovah Jireh, na min loupi ka thangvah e. Amasapen in tunia Nu Hevei Touthang, ama ngailutna jal a sah le lhanga u le nao hung khom ho jouse, Pu Y Touthang le insung mite, adeh in achapa, Pa Lalboi, chule amounu, Nono, amaho program hin gon dungjuiya hung khom hi jeh uvin abonchauvin, Pu Y Touthang le insung mite thalheng in lemna kahin pe masa uvin. Chule tunia kei hilaiya kahung din hi houbung lama kona church committee a mopohna khat ahi toh kilhonin, Nu Hevei chu kihe mama ahi jeh in, ken jong hitobang dinmuna um kha ding hi pha kasan, jeh chun phat chomcha kimanchahna diu ahin, kei hung lamkai ing katin, i program u chu imu soh kei uvin, hung kikhel ding chu hi ahile, chi insung mite a kona houlimna chu ana ngai u hitin, chule chu jou teng le khulanga lhansong honna chu pastor pa kona inei diu ahin. Phat ijakai patna dingin ken taona hin mang pai kate. Kakipah uve Pakai, nalungsetna jal in nangin hinkho damna neipeuvin tuni hin Nu Hevei eina dalha ta jongleu Pakai, aman dalha insung mite hin, houbung mite hin, chule sah le lhanga u le nao, tuni hin kahung khom un, ama hinkho a aphatna ho kageldoh kit un, chule insung miten ngailutna jal a hetjingna songphu ahin sem nauva hin hung khom a hitobang kin hin nei thei dinga kaum jeh un, amasapen in phat pha le damna eipeuva Pakai nang kahin thangvah un ahi. Phat chomcha kahung kimanchahna diuva na lhagao in neipui un lang, chule apat apat achai geiya boina umlou hela, nangma lungsetna keng nung ho kanung mu uva, kageldoh uva, kalungthim uva kitilkhouna le thahatna le, chule hinkho a jong kihilna thei tampi kamudoh theina diuvin na lhagao in neivop un tin hatchungnung pen Pakai Christa min kataove. Amen. Proverb bung 22, chang 1 hi vetna hile. A good name is to be chosen rather than great riches, loving favor rather than silver and gold. Tunia i sopinu, Nu Hevei hi, hitobang chet hi ahin. Ama hi mi phatah chule Pathen hetah ahi jeh in, haosatna hen lang thil dang dang sangin tunin ahung khom jousen testify ibol u chu ama hitobang program um ding ahi ti kihetsah uva kona ngailutna khat inei tei diu kagingchan. Ajeh chu ama hi taona a hapan mi, Pathen he, Pathen a kingai mi ahin, loipa Pu Vaitouthang kisuhkhahna sung sese a. Tunia Pu Vaitouthang hilai a um thei jong hi Nu Hevei jeh ahi kati nom in ahi. Ama hi vui dinga ana kisei ahitan. Ahinla Nu Hevei hin anom hih beh jengin, athi tobanga, ahing tobanga, ahin lamvang saina kimu pon. Hospital a lhakhat le keh val lum ahin. Nu Hevei in Pathen a akitao cheh in, ahinla Nu Hevei hapan dan chu tunin jong kageldoh kit nom in, ahung kikhom mipi ho jong kaseipeh nom in. Pathen lhahlou hela tu chu aman khubanga pansat chu ivetna hile, adang jouse chu ima kisei theilou ahin. Chu Pathen in taona sangin, itaona jouse u jong sangin, Pu Vaitouthang tunin hiche dinmun a um thei in. Hitobang mihem chu hi, Nu Hevei hi. Chule achate ho jouse jong khoukhah in, hahsatna, Pu Vaitouthang kisuhkhah jouva hahsatna boina tampi um ho jong, Pathen a taona pumin, hahsatah in, hahsatah in kati nom in, genthei mong mong hin jongle Pakai alha pon. Tunia Nu Hevei thil dang dang sanga Pakai a kitahna hi min phat, phatah a kilodoh in. Tunin jong ingailu cheh uvin, aphatna ho igeldoh cheh uvin. Sana dangka sanga mihem in thupi pen a ilodoh len pen chu min phatna ahin, hijeh chun tuni Nu Hevei kin ibol diu hi lungset ngailutna toh kigom a, ama toh phatna le kitahna ho, insung mite hon jong hiche ho geldoh nom hintin, Chea i hung khom uva chu hung kimanchah khom u chungchang chu chomcha kan sei intin tun. Phat aban an che u tin, insung mite a konin kipa thu hihen lang houlimna hijongle, hetsah nom hijongle, bonchan insung mite ho phat pedoh u te. Nabonchau chunga kipa thu kahin phong e, hilai muna damna tah hin Delhi mun hi koimacha tahsa ong jong hin kone vangin request kahin bol uva le nabonchau in, insung mite langa kahin kipa thu kahin sei in. Kanu chu May 17, 2021 a ana umlou chu, chulai a eina boipi uva le, chom chom a, chom chom a pan, loi le pai ho ahin, houbung mite ahin, KWS, Kuki Welfare, Kuki Inpi, chule KSO ahin, adang chu ding le, mi tamtah in pan ana la ahin, chu hi, amimal seh hin vang, kipa thu kahin sei u lou ding ahin, ahivangin nabonchau chung uva kakipah uve ti chu, avel in kahin phongdoh ahi. Kanu hi keiho dinga, insunga dinga hi social representative khat ahi keiho dinga hi. Ama hi majouse a kana mo man se diu. Thusei la sap diu se ama hi kana mo man se. Insunga hi akipedoh behseh tong pon, kanao, kaneo pen jouse sei lou ding keiho hi. Koimacha hi thusei thei tong be. Kapa jong hi thusei nom chu nei jin, ahivangin ama hi ana kisuhkhah phat in, dei bangin thusei thei tapon. Hijeh a thusei kham kham, sei thei tapon. Tuni program hi thancha khat ati tung jamin, jongle, tua hi, phat chomkhat u teng le, lhansong hondohna kin nei chai u le, refreshment neocha chulai mun a hin nei u hitin, hiche kichai le chun, in langa President Estate a program neocha khat kabol kit ding, ngailut an kong sokhomna nei dingin bonchauvin kahin ti uve. Kipah e. Tuni bonchauvin hiche la hi ana sakhom u tin. Jesu min kivop jing in lang ti hi, ibonchan hiche hi ana sakhom u te. Jesu min kivop jing in. jing nisin. Jesu min thiltithei. Jesu min kibol jing in. Hoichan a jing in ka chun. Hoichan a chi jong le chu. Asei tu kikhen chu. Asei tu kikhen jing le chu. Ka lungmo jing jing jong le. Tou tau tin. I bol jing diu tam. Hung tau in ti e. Oh, apha jing e le. Tun cheu tin, alhan muna chun Pastor pan phat mang in tin, phat i chai pai pai diu hita lai muna chun. Che pheu tin na. Ken choi tu ve. Ken choi tu ve. Ken choi ta. A virus nam ta. Henge, tuni hi midang ho toh program a kitahtuh jeh chun, deibang tah in aphat chan i kipan thei hih uvin, ahinlah hitabang phat pha eipeuva Pathen min thangvah in um hen lang. Kin asao jo, khulanga hin mang tauvin, tuhin lhansong hondohna kin chu ina man diu ahin. Genesis bung 35 chang 19 a pat a 20 chan a chun hitin aseiyin. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhum khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhum chu ahin, tuni geiyin aum nalai in ahi, atin. Bible a hi lhansong phu lhansong hondoh hi kicheh tah in aum deh pon. Ahinla tunia tahsan chate ho hin Bible a imu u, ipu Jacob, chuteng le lhansong kiphu ho le song kiphu ho hi ivet uva, eihon jong hiche tradition khat chu ihin chepiu ahin. Jacob in ajinu Rachel angaitah kum 7 apu in a, apu chanu alodoh ahin. Ama thi chu Jacob a dinga lainat um lheh ding ahin. Hichun ajinu hi naoneina a Judah te nam 12 alhum pen Benjamin ahung pen chun Rachel, Jacob jinu hi naoneina a ahung thi tan. Ahung thi phat chun ajipa Jacob in angailut tah ajinu chu hetjingna dingin alhansong ana phupeh in, hiti chun tuni chanin eihon jong hitabang chondan khat chu ihin jui u hintin, lhansong phu kiti hi ana um talou, amu limsa ho hilai a hin akivui e ti hetna ding ahin, athupi pen hi. Chuban le anina a chu lhansong kibol lona hi adam lai uva atohdoh ho, thilpha, thilhoi, abang loiyin asun uvin, mi adang ho, damna lai ho simdoh thei dingin abol uvin. Hia chu ihinkhoa thilpha, thilhoi, adam lai uva ana tohdoh ho, jihdohna ding, chuteng le agaljona ho phondohna ding khat ahin, chuteng le athumna hin lhansong kibol lona hi ahile, kum ijat che jongle ilunggil a suhmil thei louva, amaho mel a mu theina ding hiche chu akibol lona ahin. Psalm number 90 chang 1 a pat a chang 6 chan kahin simdoh nomin, kikhel lou Pathen chule kikhel loi mihem atin. Pakai, akhang, akhanga kakiselnau mun nangma jeng bou nahi jinge. Molsang jouse kitundoh masang, leiset le vannoi pumpi nasemdoh masanga jong, tonsot, tonsot geiya nangma Pathen nahi jing jenge. Nangin mihem hi leivui nanung hisah in, vo mihem chate, leivui suhkit tauvin nati jiye. Ajeh chu nang mitmu a kum 1000 jong hi abei teng, jan hi bep bou, jan khovah kah bep bou ahi jiye. Mihemte dathih mang tengle jan mang bep ahiuvin, jan kah daituiyin achapnou ji hamhing bep ahi bouve. Jingkah tengle anou thah jing, anou thah jin akile kit in, nilhah lam teng anangin agop ji tai. Hinkho chomdan ipu Mosi in ana sutna hiche Bible chang chu isim u hintin, tuin, tuni nikhon isopiu aum talou, Nu Hevei Touthang ama mel imu tahih un. Hijeh chun ama hetjingna dingin hiche lhansong hi iphut un, ihongdoh uve. Hiche song hi ama hetjingna le ama mel a mu dingin, a itia chul louva um jing le pah jing dingin, tuni November tarik 12, Pakai kum, kum 2024 nikhon, keima Reverend Tongminthang Haokip, Pastor, Kuki Worship Service in Burari Cemetery a Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen minin hiche lhansong hi kaphut in kahongdoh tan ahi. Scissor. Kaitho dam. Tuhin song chunga kijih simdohna hin nei inge kating. In loving memory of a beloved wife, caring mother, and a cherished grandmother, Mrs. Hoikhovei Touthang, 16/6/1995 a konin 17/05/2021. Hang? 1957 jo ahi na. There will never be a day when we don't think of you. You are loved beyond words and missed beyond measure. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Second Timothy bung 4 chang 7. Taona ana mang u tele. O Pathen, ngailut le khotona dimset, mun sangpen a cheng, atonsot khopi jona ana che ta, ka sopinu Nu Hevei Touthang, tuni nikho a alhan sung phut thei le hongdoh thei a ka um jeh uvin na koma kipa thu kahin sei uvin ahi. Ka sopinu Nu Hevei hi nangma lhalim dam noiya ana sel a, ana kicholdo sah dingin kahung taovun ahi. Chule alhagao hi ama ngailu a, cross chunga ahinna pepa tonsot a hing jinga, Pakai le a Pathen koma cheng jing jing tahen. Leiset a adam laiya ana tohpha ho chun, ahing nalai keiho, ama tohdoh sanga phajo le hoijo tongdoh thei dingin eitilkhou tauhen. Nu Hevei Touthang in adalhah a insung mi chule ahoubung te, mite jouse, lungmonna le lhamonna in eiumpi jing tauhen. Hing jing ka Pakai Jesu minin na koma kahung tauve. Amen. Tuhin hichan hintin, phat chaina. Ale, lungthim u na gom khom u teng keiman kipa thuseina le kilhadohna dingin taona hin mang ing kate. Tao te. Lungsetna le khotona dimset, vanchung thenga kikhel teni la um jing ka Pau thengtah le ka Pathen. He Pa, na lungsetna, na malsomna, na phattheibohna akidang e. Ka hinkho twimei tabang, ka haina ho nei koipeh uva, tuni nikho hoitah nei musah uva, leiset a ahing nalai, adam nalai te hon, tunia Pakai Pathen, nangma thuhing, nangma thusei pel theilou kahi pou, pel thei kahi pouvin. Pen phat um a, thi phat um bangin, tunin hiche nidan phat na hin, ka ngaitah u ka u, in neipu dinga jinu ahin, chate ho ahiuvin, sopi u le nao, gol le pai, houbung mipite hon, Pakai, aman hiche leiset hinkho ana dalhah a, leiset a kisem, leiset a kile ding nati, hiche Pakai nangman hiche muna hi alungdamsa ana kikoidohna chunga, tunin insung mi, ka u Vaitouthang ahin, chate ho ahin, insung mite ho ahin, Pakai, tahsan ei dalha jing jongle, leiset mihem a hing nalai kahi jeh uvin, ngailutna, vetsahna, lumsong dohpehna kinte ho, Pakai, an gonnau, insung mite taona, gol le pai taona, houbung mipite taona jal a, hitabang chanpha nei musah uva, ka kinte ho, akipat a pat a tu aphat chan chan geiya hi, achaina chan geiya nin puhoi uva, nin lamkai jiuvin, ka kipah uvin, avel na min theng kan thangvah u ahi. Tun Pakai Pathen, hitabang chanpha neipeh nauva, ka phatte ho, kahung kichai diu ahin, kahung kilhadoh kit diu ahin. Hiche jou teng chule in mun lama program nei nalai kahiuvin, hilai muna ka dalhah diu, hiche alungdamsa hen lang hijongle, Pakai, ama le insung miten, ahung ho jousen, tahsa mihem a hing nalai kahi jeh uvin, lhagao a kidang tah lungmonna, lhamonna neipeh uva, thu kisei ho a kona hi, lhagao hinkho a kitilkhouna kanei uva, adam nalai chang insung min kitilkhouna le machalna kanei thei uva, Pakai, ahung lhung ding loupina galdot jing hinkho kaman theina diuvin, lungmonna lhamonna avel neipe diu nahin kahung taona ahi. Tun kilhadoh ding kahi tauvin, kahung kilhadohna diuva, Pakai Pathen, nangman lampi lamkah a kakalson kitna diu kache kavale na vang jong nei umpi uva, khulanga in muna program te ho jong phatecha a kichai chan geiya na Lhagao Theng in nei lamkai, nei puhoi uvin tin, na panpina le na puhoina ngaicha thangvah tah thu a, hijan a hi athisan manlu tah a ei lhetdoh, ei ngailu a, thia thokit ka Pakai Jesu Christa na min thengtah pana kahung tao ahi. Amen.